Fellow Nigerians, if you dey live for outside country, you have to listen to this particular video, because e get wetin happen to one of my friend wey dey live for outside country of recent here. I say make I quickly bring am come here. The guy say make I bring the update come here so that make people learn from this mistake. Una know say now this country wey we dey so called Nigeria, the country don get the way e take dey. There's hunger, hungry dey everywhere. E no get any girl for inside this country now wey you go toast wey no go gree for you, because most of them now just dey look for where they go get money dey chop, so they go must gree for you. So if you dey live for outside country, before you go carry any girl from this country comot go where you dey live, before you go carry any girl comot, make sure say you look well o. No let any girl or any boy dey deceive you say e love you. You dey abroad, you be guy, you dey abroad, you be man, you dey abroad. One guy for Nigeria dey tell say he love you. One girl for Nigeria dey tell say he love you. Many girls for this country now and many guys for this country now, they look for the way they want to japa, the way they want to comot. So e get wetin happen to one of my friend of recent here. E get one girl wey the guy, you know, the guy carry go where him dey live for outside country. The guy come carry the girl for this country called Nigeria. I advise am say this girl wey you wan carry so, you sure say you don know more about am. You see the girl love am, the girl do this one. The way I dey talk to am now, they say as this girl arrive where this guy dey live for outside country, na this girl, after 2 months, 3 months, the character change. This girl come dey do. I say the way I dey talk to am, I just cut the story short. This girl comot for house, say e no need the marriage again, say e no like the guy again, say e don fall in love with other guy wey e meet for where e dey. So I dey do this video to take pass message to all men and women, people wey dey live for outside country, wey be like say dem dey come Nigeria this December now, say dem wan come marry. Dem wan come marry the guy wey dem leave. Dem wan come marry the woman wey dem leave. And after the marriage, dem go carry am go back. No be say I dey discourage you. Don't, you know, no make mistake say maybe you come dey decide to discourage. I no dey discourage you. I just dey tell you say make you look well. Look well. They say inside 100%, na only 10 na be the better one. So if you be guy or you be woman, you dey live outside country, you wan go do person marriage for this country, carry am comot, you have to be careful. You dey get my point? I know say good women dey, good men dey, but the bad ones dem now, no come let us know the good ones dem. So I just dey do this video dey to pass message so that make everybody dey careful, okay? And this I'm going to end the video, and I will see you guys some other time. And don't forget to give the video a big thumbs up so that Facebook and YouTube can promote it.